Оҕо күүтүү кэрэ кэминэн дьоллонуу буолар. Бүгүҥҥү Сайдыс биэрии ийэ буолаары сылдьар кэрэ аҥаардар доруобуйаларыгар, эти-хааны чэбдигирдиилэригэр ананар. Элбэхтик салгыҥҥа сылдьан эти-хааны эрчийэн хамсаныылаах дьарыктары, сатабыллары көрүөххүт. Манна эмиэ наһаа элбэх информация көссөр. Дьэ, эдэр ийэбитигэр, холобур, аан бастаан били эмтэрэргэр тугу аһыырын, тугу аһаабатын туһунан үһү. Уонна кырдьыктыы эттэххэ билигин холобур даже били специалисттар да этэллэрэ барыта атын-атын. Холобур, ким эрэ этэр тугу барытын сиэххин сөп, ким эрэ наоборот этэр бу маны олох тугу да сиэбэккин, аҥардас убаҕас миин эрэ иһэҕин диэбит курдук. Аха, ону эмиэ били эдэр ийэлэр наһаа буккуллаллар иһин. Ону мин холобур бэйэм эмиэ быраас быһыытынан уонна били бэйэм үс оҕолоох ийэ быһыытынан бэйэм уопуттан этиэхпин баҕарабын. Аха, бастакы күннэргитигэр син биир били кыраттан хаалыыгыт. Наһаа сразу барытын сиэн барбаппыт. Тоҕо диэтэргин оҕо-оҕо диэн араас буолар. Холобур, ханнык эрэ оҕо барытын да сиэтэххинэ нормально туга да ыалдьыбат, иһэ да ыалдьыбат, үчүгэй барытын аһардар. Онтон сорох оҕолор истэрэ ин наһаа били туох баай буолар чувствительнай, аллергиялаах им буолаллар иһэ. Ол иһин били биһи эрдэттэн билбэппит, оҕобут хайдах буоларын реакциятын иһэ. Ол иһин били кыраттан саҕалыыбыт. Холобур, роддомҥа сылдьаҥҥыт син биир били наһаа элбэх ас иһин көҥүллэммэт. Ол иһин бастаан били кырдьык били миинтэн, эттэн, хааһыттан хаҕалыыбыт сэ боростуой астартан. Аха, онно били фрукталартан күөх өҥнөөх яблоко обычно хайыллар, аан бастаан хаалыыллар. Онтон дьэ кыра-кыралаан эбэн иһэбит. Онтон уже били выпискаланаан иин бараммыт кыра-кыралаан эбэбит. Холобур, биир күн биһи туох эрэ сиэбит, холобур, банаан сиэтибит. Уонна чэ биир икки күн кэтээн көрөбүт. Оҕобут хайдах иһэ, хайдах реакциялыырын аан бастатан туран уонна били аллергия тахсыбата дуо диэн көрөбүт, тириитин кэтээн көрөбүт. Аха. Уонна холобур үчүгэйдик нормально аһардыбыт буоллаҕына уже бу аспытын биһи кыра-кыралаан сии сылдьабыт. Аха. Гынан баран иһин биир туох буолуохтаах били бу биирдэ сиэтим үчүгэйдик аһарда диэн баран олох киилэни киилэнэн сиэбэппит. Особенно били иһин биир эрдэттэн биһи билэбит чэ холобур ханнык эрэ продуктар ыллар ордук аллергичныйдар диэн баалар үһү. Холобур, онно киирсэллэр онно этот цитрусовый, цитрусовай киирэр, холобур, клубника, мед, шоколад, били маннык минньигэс астар иин итинник астары биһи холобур эрдэттэн бир кыра-кыра иһибит наһаа элбэҕи сиэбит тоҕо диэтиҥ холобур бүгүн мин биир там апельсинчик иһитим үчүгэйдик аһарта онтон уже элбэҕи иһитэхпинэ холобур аллергията тахсан кэлиэн сөп. Ол иһин билик туох дииллэр лучше не дразнить да оҕо тугун биле аллергичнаһын иммунитетын лучше кыра-кыралаан хаалыгыт. Онтон холобур обычно эти астары аха то холобур там араас мииннэр, гарнирдар, балык да буолуон сөп, холобур неделяҕа биирдэ китэ балык сиэхтэрин сөп, аха үрүҥ астары эмиэ сиэхтэрин сөп. Аха, оны уопсайынан оҕоҕут биир ыйыгар дылы уже биле аскытын, рационҥутун күн аайы кэҥэтин иһэҕит. Кэтээн көрө-көрөҕүт. Аха. Отон хороҕор туох баай баар булааччылар маны проблемнай баҕайы аллергичнай баҕайы оҕолор эмиэ баар булааччылар. Аха, то наһаа часто буотах. Но иһин бааллар. Ол оннук ийэлэргэ, конечно, биле наһаа элбэх баайы туохтаахтар биле диеталаахтар уже. Те холобур оҕото аллергичный буоллаҕына аан бастаан аһылыгын көрүнүөн наада. Аха, уонна то иһин бир быраастарын кытта бииргэ көрөллөр булаадьы. Аха, тон самый часто тон именно аһылыгыттан тутулуктаах. Ити кыра холобур үүтүнэн аһыыр оҕо. Аха, туохха барытыгар баар буолуон сөп. Хороҕор даже обычный били үүккэ аллергиялар. Холобур, маамата даже үүттээх чэй иһэр иинде, холобур, ол онтукайа даҕаны дьайын сөп, холобур. Ол иһин били кэтээн көрөллөр. Ол аллергеннарын аһыттан ыллаҕына, аха, чоҕуна дьэ үчүгэй буолар, онно уже били оннук проблемалаах ийэлэр, холобур, кэтээн көрөннөр оҕолоро туохха реакциялыырын аан билиэхтэрин наада. Аха. Онтон постепенно холобур даже били оҕо кыра сылдьан инник аллергичный да буоллаҕына улаатан баран уже иһэ-үөһэ уларыйар, иммунитета уларыйар. Ол иһин били ол кыра сылдьан аллергиялыыр продуктарын кэнники сиэҕин хөп кини. То эмиэ кыраттан боруобалаан. Ийэтин эрэ үүтүн эмэр буллаҕа дии. Холобурuna холобур чисто ийэтин эрэ үүтүн эмэр оҕо 6 ыйыгар дылы эбии били туохтаҕына аһылык биэримиэххэ сөп. Онтон холобур кини Искусственный прикормҥа сылдьар буоллаҕына, искусственный, то есть били смеська сылдьар буоллаҕына, где-то 5 ыйыттан игин уже хаалыахха сөп. Эбии астар биэрэҕит сөп. Онтукайа буоллаҕына уже прикорм диэн. Сөп. Ол ону эмиэ кыра кыралаан наар тугу эрэ эбэн иһиэхтээхтэр. Сөп. Оччоҕуна били оҕо вкусовой рецептора сайдар. Аха, уонна били именно аһылыкка түргэнник үөрэнэр. Аха, чэ холобур 6 ыйдарыттан аан бастаан оҕуруот аһыттан оҥоһуллубут били пюре бар. Олох однороднай консистенциялаах, олох били маннык специальнай. Эбэтэр бээлэрин бээлэри да оҥоруохтарын сөп, гынан баран тун боростуойдук били бэлэм, бэлэм да пюрелары ылыахха сөп холобур. Аан бастаан именно били оҕуруот аһыттан саҕалыахха наада. Тоҕо диэтэргин били оҕо түргэн баайдык сладкое ин сиэтэҕинэ били аккаастаныан сөп. Ону били урут тоҕо эрэ соктан хаалыллар этэ дьи, сладкай баҕай соктан хаалыллар этэ. Бу кэнники сылларга уже согу наоборот олох биэрмэн дииллэр. Барыта саахар тухтаҕын улахан туһата суох. Ол иһин били аан бастаан оҕуруот аһыттан саҕалыыбыт пюре, онтон фруктовай пюре, кашка, чаннык баран иһэбит. Онтон где-то 90 ыйыгар оҕо уже били миин иһиэхтээх, уже бульон, кыракый маннык эриллибит, кыракый или быһаллыбыт эттердээх, иин бульон. Чэ, биир саһагарлы оҕо уже бары аһылыгын бартын боруобалыахтаах. Фастфуд вообще оҕоҕо биэримиэххэ наада диэн холобур. Ну, туох диэххэ чем позже, тем лучше. Холобур, олох чисто фастфуд, да? Картошка фри, там, да, холобур, оннук туора биле олох кэмпиэт игин арый хойтуу хоҕус хотя бы 3 саастарын иин кэннилэриттэн биэриэххэ наада. Онтон оҕолонон баран бастакы 42 күммүт послеродовый период диэн буолар. Бу кэмҥэ буллаҕына туох даҕаны физическэй били дьарык суох буолуохтаах ыарахан. Чэ, холобур специальный анаан-минээн ЛФК диэн бар. Эти холобур операцияланан оҕоломмут дьахталларга холобур кесарево сечение кэнниттэн ол оннук туһалаах буолар хэп ЛФК диэн специальный, ону дьэ биле туох курдук сытан эрэн дыхательная курдук в основном туохтара дьарыктара. А так уопсай дьарык холобур сүүрүү да там биле залга баран дьарыктаналлар дьарыктаналлара хойутуу саҕаланыахтаах. Дьахтар бэйэтэ төрөөп буоллаҕына, холобур итинник нагрузканы кини где-то 1,5-2 ыйынан хаҕалыан сөп. То наһаа олох сразу олох биле ыраах дистанцияҕа сүүрээһин инде буолтах, ыараханы биле тимиринэн ин дьарыктанааһын диэн буолтах. Аан бастаан простой, арый биле статичный дьарыктартан хаҕалыыр. Холобур онно кирсэр йога, пилатес, эбэтэр туора билмин арый домашний оҕус гимнастика инде курдук. Онтон дьэ постепенно, постепенно нагрузкатын кини эбэн иһиэхтээх. Онтон уже операциялынан, холобур кесарево сечениенин оҕоломмут дьахталлар өссө онтон хойутуу. Чэ уопсай били манык рекомендациянан 6 ыйыттан дииллэр. Даже, чэ 6 ыйгарлы кини вообще тугунан дьарыктаныахтаах. Гынан баран чэ бу хин индивидуальный. Чэ холобур бэйэтэ уруккаттан дьарыктанар, олох наһаа түргэнник дьарыктаныан баҕарар, били бэйэтин формата олох үчүгэй, били бэйэтигэр уверенный буоллаҕына арый эрдэ хаҕалыан сөп. Чэ 3 ыйыттан иин. И то тугун иин бэйэтэ көрүнүн наада чэ наһаа били салайбакка, хаябакка, тоҕо диэтэргин били операция кэнниттэн биһиги шовпут 6 ый тухары битте оһор. Психологическай турукпут төрөөн баран, конечно, эмиэ наһаа уларыйар. Аха. Били өссө манна гормоннуттугар эби, өссө били тохпут кэлэр. Оҕобут, сылайарбыт, нагрузкабыт барыта өссө эбиллэр. Ол иһин манна өссө элбэх өйөбүл наада дьахтарга, эдэр маамаҕа. Уонна даже туох диэн баар холобур биһиэхэ послеродовай били туруктар бааллар. Ол, ол туһунан дьахтарлар билиэхтээхтэр. Уонна холобур оннук туора били ол оннук туруктары ханнык баҕарар эдэр ийэ билиэн наада. Тоҕо диэтэргин ол оннук симптомнар баар буоллахтарына кини аан бастаан чугас дьонноругар этиэн наада, көмөлөһөрлөрүн курдук. Онно хороҕор даже специалисттарга барыан наада. Ол оннук диэн холобур туох баар послеродовый блюз диэн бар, бастатан туран. Обычно оҕолонон бараннар чэ где-то 7 күннэригэр хайыр саҕаланар. Уже билдьэлэргэр тахсаан иин баран. Онно дьахтарбыт буллаҕына оҕоломмут дьахтарбыт туох буолуон сөп. Хадара настроениета уларыйар, били настроениета суох буолан хаалар, оҕотугар интэриэһэ хинтэн хаалар. Ол оннук буоллаҕына, аха сразу чугас дьонноро киниэхэ көмөлөһүөхтэрин иһин наада, чоҕону түргэнник аһардар. Тоҕо диэтэргин ол кэми куоттаран кэстэхтэринэ, өссө улахан туох баар турук арыы ыарахан послеродовая депрессия диэн. Аха, ол послеродовая депрессия иин буолан хааллахтарына уже өр баайы ааһар, уже специалистарга иин бардахтарына биирдэ аһардаллар. Ол иһин били оҕолонон баран где-то биир-икки неделя ааспытын кэнниттэн аха бастакы били ханнык эрэ кыра да буоллар симптомнар баар буоллахтарына сразу онтукайын үлэлэһиэн наада чугас дьоннорун кытта. Аха, оччоҕуна түргэнник аһардар, аха, итинник турук баар буолуон сөп. Туох да куттала суох холобур. Аха, главное куоттарымыан наада. Уопсайынан дьоннор наһаа элбэхтик толкуйдууллар. Уопсайынан били ити депрессия диэн били олохпутугар наһаа или часто били истэбит дуу, хайдах дуу, баҕар хороҕор хороҕор кыратык эбии бэйэбит сананарбыт дуу, аха, ол иһин. Ну, эмиэ даҕаны үчүгэй, тоҕо диэтэргин билигин дьоннор били бэйэлэрин доруобуйаларын обычнай били доруобуйаларын эрэ көрүммэккэ, именно били психологическай доруобуйаларын эмиэ көрүнэллэр. Аха. Вот, онно били оҕолонон баран, тем более онкайдарын эмиэ көрүнүөхтэрин наада. Онно били олох уһаппака кэҥэппэккэ, сразу онкайдарын кытта үлэлэһэн, чоно түргэнник аһардаллар. Ти материнский инстинкт былаана туохтан тутулуктаах биһи төһө бэлэмнэммититтэн осунан да төһө беременностара били күтүүлээх иин буоларыттан эмиэ даҕаны били чугас дьоннорбут өйүүллэриттэн уонна чэ сааскыттан эмиэ били эдэр баҕайы ийэ олох били бэйэтэ оҕо буллаҕына киниэхэ этин материнский инстинкт наһааннык биллимиэн да сөп бастаан. Онтон били кэнники иһин биир любой ийэҕэ иһин биир баар буолар материнский инстинкт. Оннук олох материнский инстинкт суох дьахтар диэн олох аҕыйах. Уонна бу эдэр ийэлэргэ этиэхпин баҕарабын, эһэ оҕоҕут наһаа түргэнник улаатыаҕа. Ити билигин баҕар туох дии саныыргыт буолуо билин наһаа ыарахан, хада эрэ били бэйэм олохпуттан хада эрэ тахсан хааллым, били хана да сылдьыбаппын, хоббим суох диэн баҕар сананаргыт буолуо Ол наһаа түргэнник ааһар, оҕон түргэн баайдык улаатар. Аха, ол иһин били оннук наһаа санаарҕаабакка, бу кэмнэргитин эһиги олох астынан, дуоһуйан атарыктаах. Аны билигин бу соторутааҕыта оҕоломмут кэрэ аҥардарга анаан кыра дьарыгы көрдөрүм, эпкитин сиҥмитин үчүгэйдик тута сылдьарга, төптөрүтүн үчүгэй көрүҥҥэ аҕаларга көмөлөһөр гына эмиэ кыракый бииргэ оҥорсуоххутун сөп, чэпчэки дьарык буолар. Бастакы упражнениебыт биһиэхэ хаамай простой, хаамай наадалаах приседание. Биһиги бу тааспытыгар уонна атахпытыгар үлэлиибит. Бастакы ыйдаргытыгар биһиэхэ уопсайынан наһаа күүскэ испит быччыҥнарын күүһүрдэрбит наадата суох. Ол иһин биһиги бу испит зонатын быдан туһунан барабыт. Бастакы ыйдарга биһи атахпытыгар уонна илиибитигэр быдан күүскэ үлэлиэхпит. Бастакы упражнение приседание. Так, бу манна ула биһиги атахпытын санныбыт хаҕа уурдубут. Атахпыт көнөтүк көрөн турар, илиибитин бэйэбит иннибитигэр тутабыт. Онно олордубут. Тобукпут атахпытыттан таккыахтаах олоробут. Турарбытыгар тыыммытын таһаарабыт. Олорорбутугар ылабыт муннубутунан онно таһаарабыт. Тыыммытын ыллыбыт, онно таһаарабыт. Билигин бииргэ оҥоруккайыҥ. Бу манна биһиги түөрдэннии отуттуу сөкүүндэ үстэ хатылыахпытын сөп, наһаа күүскэ сылайбаттыы. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, 7, 8, 9, 10. Бу курдук атахпытын биһиги эрчийдибит. Халҕыы барабыт. Халҕыы буоллаҕына биһиэхэ эмиэ инньэ маарынныыр упражнение буолуоҕа. Ол курдук атахпытын эмиэ инник уурдубут. Көнөтүк көрөн тураллар. Илиибит инник иннибитигэр туттубут. Уонна аллараа түһэбит. Тобукпутун токурутабыт. Хоп, аллараа түһэбит. Бу инникээҥҥи тобукпут атахпытыттан таккыа уһуохтаах, онно көнөтүк кэнникээҥҥи атахпыт, инникээҥҥи атахпыт көнөтүк түһэллэр. Муостаны таарыйбаппыт, турдубут, онно төптөрү миэстэбитигэр кэлэбит. Тыыммытын таһаарабыт. Аллараа бардыбыт. Үһэ кэллибит. Бу манна оҥорорбутугар өссө биир Туох тааспыт көнөтүк сылдьыахтаах. Туора игин баран хаалбаппыт, көнөтүк тутан турабыт, аллараа түстүбүт, турабыт. Биир өттүбүтүгэр. Аны бары бииргэ. Чара хаҕалаатыбыт. Биир. Икки. Үс. Түөрт. Биир. Икки. Үс. Уонна түөрт. Олус үчүгэй. Алҕыы барабыт. Алҕыы буолла биһиги коврикпытыгар аллараа барабыт. Түөт атахпытыгар турабыт. Ол курдук быраабылабыт уларыйбат, ытыстарбыт ханныбыт анытыар оруобуна тураллар, тарбахтарбыт көнтүк көрөн тураллар үөһээ диэки. Уонна атахпытын сыһыарабыт. Көхсүбүт көнө буолуохтаах, иһирдьэ кирбэппит, төгүрүтэн турбаппыт, көнөтүк туттубут, испитин кыратык ылабыт, туттубут уонна атахпытынан үөһээ ыытабыт. Аллараа түһэрдибит. Тыынабыт. Онно түһэрэбит. Атахпытын үөһээ көтөҕөрбүтүгэр элбэх баайа кыыс хоп иһинэн аллараа түһэн хаалар. Инник гыммакка эрэ көхсүбүтүн көнөтүк тута сатыыбыт. Хоп, төһө таххарынан таһаардыбыт, онно түһэрэбит. Таһаардыбыт, түһэрэбит. Биһиги манна самыыбытын онно тааспыт бүччүмнэрин дьарыктыыбыт. Түһэрэбит. Тыынабыт. Түһэрэбит. Сүүрдэ. Аны биир өттүбүтүн Сара испитин туттубут, көхсүбүтүн көннөрдүбүт. Онно үһэ тыынныбыт, түһэрэбит. Биир. Икки. Биир. Тыынабыт. Уонна тыыммытын таһаарабыт. Тыынабыт. Таһаарабыт. Сүрэхпит тэбиитин көрө сылдьабыт, аһары күүскэ тэбэн эрэр буоллаҕына бытааран биэрэбит. Өссө күүскэ дьарыктанан биэрэххин баарар буоллаххына, кыратык түргэтиэххитин сөп. Үөһээ таһаарабыт, үөрэбит. Биир. Хайаан даҕаны тыынарбытын умнубаппыт. Бу курдук үһүс упражнениебытын бүтэрдибит. Уонна бүтэһик упражнениебыт биһиэхэ илиигэ буолар. Онно ула биһиги турабыт, атахпытын уурдубут, көнөтүк, көхсүбүт көнө, илиибитин туора ыытабыт, көннөрөбүт. Уонна төгүрүк уруһуйдуур курдук. Түгүрдэн киирэн барабыт. Хоп. Бастаан илинин диэкки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Онно манна просто ылан баран мэнээх эргитэбит диэн буотах. Илиибит быччыҥнарын күүһүрдэн биэрэбит. Тутабыт күүскэ. Уонна ханныбытын күүһүрдэ-күүһүрдэ эргитэбит. 1, 2, 1, 2. Түргэтэн иһэбит, түргэтэн иһэбит. Уонна илиибит быччыҥа ыалдьарын ыалдьан диэри түргэтэбит. Аадьу бытааттыбыт уонна кэннин диэки эмиэ оҥоробут. 1, 2, 1, 2. Түгүрдэн иһэбит, түгүрдэн иһэбит, түгүрдэн иһэбит. Курдук өссө биирдэ бары бииргэ оҥороххойун бастаан иннин диэки. Биир, икки, биир, икки. Төгүрүк уруһуйдуубут, уруһуйдуубут, уруһуйдуубут. Илиибитин эрчийэбит, тыынабыт. Кэннин диэки. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Олус үчүгэй. Аадьыллыбыт илиибитин сытыаххайын. Күһүрдүбэххэ, онно бүтэһигэр илиибитин ылабыт, онно туора диэки күүскэ тардабыт. Биир, икки, үс. Онно күүскэ баттаан биэрэбит. Өссө биир өттүбүтүн биир, икки, үс. Баттаатыбыт, мына өссө биирдэ илиибитин тэбиэххэйиҥ.